Коронавирусан эпидеми бахьана долуш тоьхна карантин дозанаш лагӀдеш шолгӀачу мире доьрзуш хиларх дӀакхайкхийна Нохчийчохь. Маьждигашкахь, пӀераскан деношкахь рузба дан а магийна. Схьайолуш ю хазаллин хӀусамаш а, месаш тоен салонаш а, бохуш яздо Кавказ.Реалии портало. Нагахь санна социал дистанци ларъер елахь, маго дагахь бу дийнахь гӀаш дӀасалела. 2 сахьтехь арахула лела бакъо хир ю бахархойн. Виъ стагал сов хила йиш яц тобанехь садаӀа арабевлларш. Шаьш дехачу хӀусамашна 500 метр бен гена бовла таро хир яц церан. Официал статистико бохург бакъделахь, Нохчийчуьра эпидемиологин хьал цхьайолчу луларчу мехкашкахьчул мел кхерамзе ду. Юкъараллехь шога хӀоттийначу карантин режимна реза бац. ХӀинццалц тӀаьхьалонехь хиндолчунна сагатдинехь а, хӀинца йиш йоцучу хьоле а дирзина, гӀоьртина лаьтташ ю ситуаци. Кеп-кепарчу официал хьаькамаша бечу хаамех цецбуьйлу нах. Масала, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана юьхьанца дуьйцу, жим-жима малъян йолор ю карантинан раж бохуш. Цхьа хан яьлча коронавирус ца яржийта Ӏалашонца вовшахтоьхначу оператив штабехь дакъалаьцначу кхечу лакхарчу даржахоша дӀахьедо изоляци кхин тӀе чӀагӀъян еза олий. Диттина дозанаш лагӀдан долор ду стигалкъекъа-беттан 27-чохь дуьйна аьлла хьалхо дӀакхайкхийра. 2020-чу шеран стигалкъекъа-беттан 15-чохь Кадыровс куьг яздинчу, Нохчийчоьнан дозанна тӀехь изоляцин барамаш лахбеш хьалхара мур болочу планах арахецначу омран тӀехь хьахийнера и терахь. Делахь массарна а цатам хилира стигалкъекъа-беттан 27-чу дийнахь парламентан спикеро, оператив штабан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада цкъачунна Ӏедалхой дагахь бац карантинан раж малъеш шолгӀачу муьре дерза аьлла хаам бича. Хьалхара этап ерзайойла дац 113 стаг дарбан хӀусамашка кхачочу юкъанна. Ас ма-аллара, 1860 маьнга меттиг бен бац. Оццул цомгуш нах денна схьакхийлахь, бисина 835 меттиг цхьана кӀиран бен кхачаме хир бац аьлла дӀахьедира Даудовс шен инстаграмехь хӀоттийначу эфирехь. Даудовс далийначу терахьаша цецбаьхнера дуккха а нах, хӀунда аьлча цо ша куьйгалла дечу оператив штабо а, могушалла Ӏалашъяран министралло а дӀахьедечу статистикан зерашца догӀуш ца хиларна. Ткъа Нохчийчохь коронавирусан уьнах 13 бен ца велла бохучух цхьа а тешаш вац. Даудовн тӀаьххье карантин бехкамаш кхин тӀе а чӀагӀбан беза аьлла кхайкхам бира могушалла Ӏалашъяран министро Сулейманов Эльхана а цхьаьна. Цо дийцарехь, коронавирусан инфекцица болчу нахана аьлла дарбан хӀусамашкахь маьнганаш, меттигаш совбаха хьийза Ӏедалхой гӀалин кхин а еа дарбан хӀусамехь. Кхин тӀе 3000 меттиг хилча, эпидемиологин хьал ца талха там бу аьлла дегайовхо ю Ӏедалхойн. Амма масех де даьллачул тӀаьхьа цӀеххьана сацам бо мехкан Ӏедало дозанаш лагӀдеш шолгӀачу муьре доьрзуш ду аьлла. Бакъду, республикехь латточу шогачу карантин барамашна доккхачу декъана реза бу лоьраш. Соьлжа-ГӀаларчу цхьана дарбан цӀийнан лоьран Аптина хетарехь, динарг нийса хьесап хиллера. Юьхьанца суна а хетара, дукха тӀех шогалла лелаю аьлла, амма хиллачо гайтира уьш эвсара кепаш хиллийла. Цундела Дагестанехь хилларг ца хуьлуш диссира вай. ГӀуллакх доцуш буьйлабелла лелаш дукха бу вай. Нагахь санна и шога карантин юкъа ца яьккхинехь, боккъал а дуккха а нахалахь даьржар дара хӀара ун. Ткъа могушалла Ӏалашъяран система ларор яцара оццул дукха цомгушчу нахаца аьлла дийцина лоьро Кавказ.Реалиига. Ковид-19 вирусах Нохчийчохь беллачийн официал статистика мел хир ю аьлла хаьттича, къамел динчу лоьран хетарехь, уьш кхин дикка сов хуьлийла ду. Соьлжа-ГӀаларчу вахархочо Гадаев Вадуда тидам барца, Ӏедалхоша карантин тӀехь оццул терго латтошшехь, бахархоша кест-кеста дохадо изоляцин низамаш. Дуккха а чарна, кегийчарна а, баккхийчарна а цхьаьна, эхь хета бетах масканаш лело. И проблема лаьтта Кавказан дуккха а республикашкахь. Дарбан хӀусамашкахь а ду чолхе хьал. Цомгушчу нахана меттигаш ца тоьу, лоьрашна кхачам боллуш эпидемех ларбен барзакъ дац, боху Соьлжа-ГӀаларчу вахархочо. Ткъа Нохчийчуьрчу лакхарчу доьшийлан студентан ХӀарунан хетарехь, еххачу заманчохь чукъевлина латторо адамийн психикан тӀеӀаткъам бо. Цкъа делахь, иммунитетан ницкъ хуьлу. Нагахь санна нах коронавирусах ларлахь а, кеп-кепара кхин цамгарш лехьо тарло цара. Цхьа а логика йолуш бац цара репрессин барамаш, нах хьийзабар ду хӀара, эргӀадоьху жима стаг. Куьршал кӀоштарчу белхалочун Рамзанан хетарехь, карантин барамаш лелош бу шаьш бинчу белхан жамӀаш гайтархьама. Базаршка чуоьхучу транспортан Ӏуьйранна еш ю дезинфекци. ХӀун маьӀна ду цуьнца, нагахь санна дийно сарралц кхин и деш ца хилча? 1 метр ах метр дистанци ларъе, 50% бен юкъара транспорт дӀа а ма юсу бохург кхочушдеш дац. Кехат тӀехь яздинчохь дуьсуш ду иза. Наха тӀехтуьйсу и низамаш. Иштта оцу бедацаро эвсаралла а охьайоккху. И дезинфекцеш а, некъаш тӀехь дӀахьош йолу рейдаш а Инстаграмерчу шайн аккаунташкахь шаьш коронавирусаца къийсам бу латтош аьлла дӀагайтархьама лелош санна хета, билгалдоккху ХӀарона. Кавказ.Реалии портало хеттарш мел дина респонденташ тешна бу коронавирусан эпидеми хьакхаеллачу терахьаш официалехь Ӏорадохучул дуккха а сингаттаме хила тарло аьлла.